Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin hadirat jamaah maghrib, jamaah Masjid Islam Center, Masjid Raya Pangkajene, yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina topada sukkuru maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tu lodi maneng, nassabari natopada engka ritu hadere, nassabari narulle ritu papole pakkasiwiangnge. Karena tanpa nikmat Allah, maka sesungguhnya kita sulit untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang engkai ritu de' napaja massurongi yasengnge salawat lao ridi sebagai umma'na. Orang yang nanti banyak salawatnya menjelang kematiannya nanti itu, alena Nabitta matu jempui. Najempuki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nappaki napangolo sesena Puang Allah Ta'ala. Ko Nabitta ritu pangoloki ri Puang Allah Ta'ala, mesti siruntuki Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro Nabitta tau maladde ripuji ri Puang Allah Ta'ala, bahkan paling dicintai oleh Allah. Dari seluruh manusia, engkai ritu napancaji Puang Allah Ta'ala, Nabi Muhammad adalah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, kalaluki ritu pamegai salawat e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Selalu kita bersalawat. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalenna akorang malebbi'e narampe ritu adanna Puang Allah Ta'ala makkedae, "Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun." Ayat ini sesungguhnya menggambarkan kepada kita semua, makkeda magaro karakteristikna, magaro tanra-tanrana, modele'na orang yang dianggap rugi besar hidup di dunia ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika kita mendengar kata-kata rugi, pasti ada dalam perasaan kita itu untuk menjauh dari hal itu. Nasaba iyaro idi rupa tau de' to melo rugi. Padangkangnge makkedai rugi, saya de' welo dangka makkoro, rugi. Engka jama-jamatta de'ga untunna sa, jama-jama rugi, pappisauwi. Jadi ketika orang mendengar kata-kata rugi, de'gaga melo jamai, de'ga melo pogaui. Ya. Tapi sesungguhnya, Bapak Ibu saya muliakan, meskipun semua orang degaga melo pogau yakko nisseng alena keda rugi. Tapi terkadang ada manusia engka pole ri rupa tauwe, sebenarnya menurut Al-Quran, menurut Allah, manessa-nessa ritu rogi tapi napogau mupi. Padahal manrenesse lalenna Korang makkeda rogi ko makku tauwe. Tapi dia tidak pedulikan, hadirin sebenarnya, tette najama. Nasemmunri pinarita. Jadi sining to malebbiki hadir. Dalam ayat inilah dijelaskan engka tellu karakterna. Modele'na tau engke rogi maraja tu ri bo'na lino sampai di akhirat nanti. Yang pertama, naseng Puang Allah Ta'ala, "Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi." Iyanaritu tau engkae nabatalkangngi assijancingeng masse'na ritu sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, nasaba iyatu sitongeng-tongenna idi rupa tauwe, tidak ada manusia yang lahir di muka bumi ini kecuali sudah melakukan perjanjian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga assijancingenna tauwe? Iyanaritu assijancingetta makkeda mattongeng-tongekki melo mancaji ata ri Puang Allah Ta'ala. Makanya dalam Al-Quran itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Tania ga iya mupo Puang? Bettuanna melo muko ga mangakui ka Puang? Itu pada saat manusia itu masih berada pada alam ruh, alam arwah. Itane memeng tauwe. Nyawa-nyawa kita itu, ruh kita itu sudah ditanya. Melo muko ga mangakui ka sebagai Puang, sebagai Tuhan? Bettuanna melo muko ga sompaka? Aga naseng nyawae wettuero? Qalu, mereka menjawab, "Bala syahidna." Kami ini siap. Siapki sompaki Puang. Siapki passewaki Puang. Siapki papole parentata Puang. Kita siap menghindari, menjauhi segala bentuk larangan-larangan Allah, larangatta Puang, deto melo pogau'i. Bala syahidna. Jadi manusia itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, semua pernah berjanji di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sisenna jajini ri lebo'na lino, talleni ko lebo'na lino, engkana pakkulleanna, magala'ni, magala'ni jokka, makanjani pakkitanna, makanjani paringkalingana. Wah, yanquduna ahdallah. Napasisalani ritu assijancingenna. Dulu dia mengatakan, "Saya siap menyembah." Tapi we, narapi wettu sempajang, de nassempajang. Itu yanquduna ahdallah. Nabatalkan yang assijancingenna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau kita tidak sholat, sebenarnya itu kita membatalkan assijancingeng masse'ta ritu sibawa Puang Allah Ta'ala, hadirin hadirat. Itu namanya yanquduna ahdallah. Sehingga sini to malebbingki hadir, ajaki nengka ritu paja massempajang. Pak biasa tu engka makkoro, dulu sholat. Tapi makkokkoe pajai. Ada juga begitu. Engka metto, de metto pa nengka nassempajang. Magi de nassempajang, hadirin semuanya, terlalu berat persyaratan yang dia berikan pada dirinya. Alena mutori tu mebbuarengngi persyaratan yang begitu berat baginya. Gangkanna de nassempajang. Contoh, itanaiwi selessureng. Magi de'pa to massempajang idi? Namaumu-umuru ni tue. Engkana tu mapute wi luatta e. Bahkan engkana tu sippo sitta. Nasemanu iya selessureng. Depa nacoco massempajakka iya. Nasemagi. Wah, biasa mupa boto. Kan biasa begitu jawabannya orang. Ai, biasa mupa mapabbitte manu. Begitu hadirin saya muliakan ya. Biasa mupa maccewe-cewe. Wah, biasa to kebakar. Maconi tahun lebih paccewe kan. Wah. Naseng manu mupa iya, sigaru-garu mupa iyaro waramparang bolaiye. Depa namapaccing maneng. Biasa mupa wassele-wassele tipu-tipu. Wassele anu makallai. Gangkanna tu naseng iya selessureng depa wassempajang. Saya selalu sampaikan, Bapak Ibu saya muliakan, bahwa aja nassabari gau salata na de tu massempajang. Nasaba hadirin yang saya muliakan, yakko de tu massempajang, niga na matu wedding pancajiki to makanja? Siapa yang bisa membuat kita orang baik? Ko dega sempajatta. Tapi ko engka sempajatta, Bapak Ibu saya muliakan, itulah nanti akan membuat kita, menjadikan kita sebagai orang baik, orang soleh. Apa kata Allah dalam Al-Quran? "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya solat itu mencegah manusia dari perbuatan yang jelek dan perbuatan yang mungkar. Itu karena ada solatnya. Jaji, iya perlu matu sempajatta pancajiki to makanja. Insya Allah, iko de tapaja massempajang, assempajang matur, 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 insya Allah. Pada saatnya nanti kita akan menjadi manusia terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya ku makanjani sempajatta, pasti tacacca manengi matu gau masalah. Namuna iraki tauwe cia toni. Magi te seselu tolosi nasae dena ya. Dena wani makkokkoe cauna pajana. Pajana nase dena makkotu iya mitu riolo. Riolo mitu. Cauni, pajani. Kenapa? Karena dia sudah dibimbing oleh salatnya. Sudah dididik oleh salatnya. Akhirnya kemudian mancaji to makanja. Mega tau, Pak, dulu dunianya gelap. Dulu dunianya kejam. Tapi sekarang, Masya Allah, masiji mani naonroang. Banyak orang begitu, hadirin, hadirin. Jaji aja nahalangiki iyaro. Tarumu jolo, ko de'pa pale naulle 100 persen ipappisau iyaro jama-jama salata, tarumu jolo. Lo muki. Assempajang muki. Itulah nanti akan membawa kita ke arah yang lebih baik, insya Allah, di masa-masa yang akan datang. Iyako massempajang muki iye. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar, kata Allah. Puang Allah Ta'ala. Tapi ko degaga sempajatta, dega bimbingki matu iye. Itu mancaji paboto, mau dijaji mancajiki paboto lettu mate. Tidak ada yang membina kita, tidak ada yang mendampingi kita. Iyanaro nassabari, yakko kebetulan engka sahabatta, makkuaro aja tosi tappayarengngi werekkada pettu. Ai, selessureng aja bawang na massempajang iko. Hah? Aja bawanna nasaba deppe ko masiji e. Ajana. De nitarima sempajammu. Wah, terlalu cepat memberi, ya, keputusan kepada orang itu. Pada wedding jaji ro to melo makanja, melo to mancaji to madeceng. Tapi tappa engka pattei, napattei. He, kena ku melo lao? Melo ko lao Islam Center, nasai aja bawanna. Aja bawanna melo iko. Aga tu jama-jamammu e? Akhirnya orang itu, hadirin saya muliakan, seperti itulah terus sampai akhir hidupnya. Tapi mega tu iyaro inang ka baru-baru si tappa massemme si anggotae. More, more. Iya. Bettuanna, wah, anggota baru. Harusnya kalau seperti itu, hadirin hadirat, bersyukur kepada Allah. Weh, alhamdulillah, engkani kasi sahabatta. Alhamdulillah, mudah-mudahan istiqamah sampai akhir hidupnya, insya Allah seperti itu terus. Dan banyak orang seperti itu, ya. Jadi, yanquduna ahdallah, nalesseri assijancingenna, itu orang rugi. Jaji, aja lalo tapalessei ritu jancitta, aja tasalai, talesseri ro jancitta, janci masse, janci tedde, aja lalo natolesse peca. Karena kita akan menjadi orang yang rugi. Tapakanjaki sempajatta. Hari Jumat seperti tadi. Aja lalo nangka yanquduna ahdallah. Nalesseri assijancingenna gangkanna de nalo majjuma. Jaji aja lalo de to majjuma. Kemudian koloki majjuma, pakanjaki bateta majjuma. Ini menjadi tugas kita semua sesungguhnya. Saya kira ini perlu kita pikirkan bagaimana bisa bagus cara pelaksanaan sholat Jumat saudara-saudara kita itu yang lainnya, terutama sebagian, ya. Yang kita lihat sekarang ini di berbagai masjid, jarang engka masiji yonroi majjuma. Ketika orang sudah khutbah, engka mupa monro tudang-tudang saliweng masiji. Engka mupa monro santai okko motoro'na. Bahkan engka mappelo. Sementara makkatobbani tauwe mappelo. Engkaga tau massempajang mappelo? Kan begitu. Ini penting untuk mungkin selalu disampaikan. Sehingga mungkin panitia masjid, seluruh panitia masjid, mungkin perlu ditambah tugas kita itu. Ajana pengumuman kas masjid saja disampaikan setiap Jumat. Ajana proses pembangunan masjid kita yang selalu kita sampaikan. Ada yang paling penting juga disampaikan, hadirin saya muliakan, tentang bagaimana pelaksanaan sholat Jumat itu bagus dijelaskan sebelum sholat Jumat. Ada teman pernah ke Bangladesh, ya, Bangladesh, ya. Beliau itu mengatakan begini, di sana katanya itu, malampei penjelasanna panitia masiji'e sebelum majjuma tauwe dibanding khutbahnya. Sebelum pelaksanaan sholat Jumat, maka itu harus dijelaskan bagaimana Jumat itu. Sehingga matu yakko makkatobbani pakkatobbae, de'na namalampe. Tidak panjang lagi. Karena itu kan khutbah Jumat itu, de'na perlu malampe. Jangan terlalu lama. Nabitta kan maponco mi katobbana. Wa yaksurul khutabal jumu'iyah, itu dalam Barazanji. Nabi itu yakko makkatobbai na maponco'mi marippe katobbana. Itu Nabi. Tapi napalampeki sempajanna. Yakko mappangumpu'ni, massempajang Jumani, wa malampe iyaro, malampe-lampe iyaro pangumpu'na. Jadi bukan khutbahnya yang dipanjangkan, apa engka to tu pakkatobba we napanrasai jamaah. Manu, ya. Engkana tattungka-tungka, engkana melo lettu alinrona ko sujanna. Yaseng mateppe ladde. Detto. Iya. Apa yakko Juma itu mega ladde modele'na tu jamaah ta kasi. Cuma iyami riappaseng-pasengeng yakko loki majjuma idi bapak e, hindari tiang yang bisa ditempati bersandar atau dinding masjid. Aga bahayana? Cedde bawa tinrota langsung batal jenne'ta. Jaji aja lalo sappa alliri, sanre tassorong. Ya pokok pengajiaki bangsana ye, nah, de' tamarigaga. Saba bukan ji suasana ini. Tapi kalau Jumat, hadirin saya muliakan, hindari itu. Aja lalo to sanre-sanre. Kapan kita bersandar kemudian matinroki cinampe 1 menit saja, masolani jenne'ta. Nah, yapo tu ko tudang bangsana ye, tudang massalekkaki bersila, namo sijang matinro de' to marigaga. Yang penting de' nengka nata tattongka iyaro poncinna. Iye, de' to natalingge lopie. Yami ko purai tau pamakkoe, anu ni tu, masessa ni tu ko makkore. Tapi ko tennamui makkoro bawang tudang, tudang bersila, duduk bersila, rapa iyaro poncingnge ko lantaie. Namu pura pi katobbai nappa ikebbi, de' to nabatal jenne'na. Pangkatu maka, pura makkatobba tau sella. Nasaba hadirin saya muliakan, memang iye. Kenapa kalau kita mendengar khutbah, malomoki cakarudu? Karena di situ permainan setan sesungguhnya, Bapak Ibu saya muliakan. Magi na makanja ladde tinroe ko makkatobba tauwe. Wettunna de'pa nakkatobba tauwe, nappai sibuk-sibuk yatu dan sebagainya, datang jamaah yang lain, de' topa. Tapi ketika, hadirin saya muliakan, orang berkhutbah, samanna metto iyaro matattawi capu-capu, capu campa. Enak sekali. Kenapa begitu, hadirin saya muliakan? Di situ permainan setan. Supaya idi loi majjuma, kurangi ritu kualitasna sempajang Juma'ta terutama. Magi nakurang kualitasna, de' gaga katobba yengkalinga. Labe' bawammi. Karena setan itu, hadirin saya muliakan, namu cedde'mi, yang penting weddikki nasolangi. Yakko de' nulle maega akkasolanna ko idi, namu cedde'mi. Jadi itu setan, hadirin saya muliakan, selalu berusaha makkeda aga wedding ugaukengngi umma sellengnge, yakko loi majjuma, karena dia akan mendapatkan sesuatu pahala yang sangat luar biasa ko sujumai. Engka carana. Meloka sapu-sapui Toppo matanna. Maka nyameng iya. Sisenna pura makkatobba tauwe, bai, masiang. Masiang pakitai. Masiang. Temelo ni matinro ko bolana, de matinro. Nasaba purani manyameng nda ko masiji. Apa itu ko purani manyameng. Munrinna iyatu marejjing iye. Iyatu nassabari itehniki. Iyako meloki nagaru setang, makkuraga tokki. Sebelum loki majjuma, weddikki matinro-tinro diolo cedde. Weddikki matinro-tinro cedde. Tapi hati-hati. Aja lalo tu matinro sebelum juma nakko de gaga yonroi mappasawo. Harus pa yapajjettang aleta. Misalnya beneta, mamana, jolo watinro-tinro cinampe, Pak, manu-anu sedding. Nase, loni matinro, Bapak. Ayami bahaya ko nallupai tosi bainena teddu. Labe. Bainena matinro to, baine. Nappa ni jaji. Jadi hadirin saya muliakan itu. Atau akkuragaki. Wedding jai minuki kopi jolo. Kopi ametona ro maccandue. Tapi jauh-jauh sebelumnya, nasaba iyako melopi tama jumai napake minum kopi, de nakanre, dega pengaruhna. Mungkin sebelum-sebelumnya, setengah jam sebelumnya atau apa, wedding masiang-siang iyaro. Kemudian juga kita mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi engka metto je tu ina juma cakkaruddu ha. Mallanggana mettoni. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Tu yanquduna ahdallah. Kemudian tabe, yakko pale takkongka terlambat yakko jumai, namu massempajenni telo tokki majjuma. Bisa masbuk, bisa masbuk. Sininna sempajangnge wedding maneng yanroi massebbo. Sampai sholat jenazah pun bisa sholat masbuk orang. Termasuk sempajang Jumae weddikki massebbo. Aja taccaurengngi aleta. Tapi meloka makkutana je. Sininna jamaah na Masjid Salam Center, engkana ke pura massebbo majjuma? Macoa-coa jolo, macoa-coa jolo. Degaga? Magi na degaga? Kira-kira magi de na degaga? Apa naccaurenni alena? Aja bawang naseng. Iye. Magi de nassebbo, degaga massebbo, nasaba iyana massempajang tauwe nasa aja bawang. Mumaga de terlambat toni. Sama dengan sholat jenazah. Karena gakko idi jamaah Masjid Salam Center pura massebbo, massempajang to mate. Nasai de to gaga. Padahal bisa, Pak. Semua sholat bisa orang masbuk. Termasuk sholat Jumat. Nah, bagaimana caranya? Yakko engka tau sirakammani naratte ritu jumana, karena mungkin terlambat. Apakah di perjalanan terhalang atau mungkin ada uzur di rumahnya? Pak, biasa tu, we, tappa manuki koro WC ro, metta ladde'ki. Melo i pasijaki, de to nacocok. Pangka metto tu iyaro, mesti mettaki ko WC je. Meloki masija, selesai, samanna takkatungi. Jadi, itu menghalangi, Pak. Akhirnya, hadirin saya muliakan, labe'ni sirakang sempajang Juma'i nappattama ku masiji. Yakko iratte mupi sirakang, makkeda, yakko pura matu mabbere selleng imangnge, tatambaini sirakang sempajatta paimeng. Itu kalau masih didapatkan satu rakaat. Tapi narekko deni ratte sirakang, bettuanna purani ruku, purani roko iyaro, tokkoni pole roko iyaro imangnge, nasaba batas mendapatkan satu rakaat itu, selama makmum itu masih mendapatkan satu rakaat, itu masih terhitung mendapatkan satu rakaat sempurna. Ya. Tapi narekko tokkoni imangnge nappa tama, itu tidak bisa lagi. Dena nataddeke iyaro sirakang. Jadi narekko dena taddeke sirakang, dena nalolongeng sirakang iyaro pajjuma ero, tau lo majjuma, makkeda tette niatna juma dua rakaat, tapi iyaro sempajanna empat rakaat terlaksana. Jadi juma naniakeng, tapi yang terlaksana empat rakaat. Itulah di dalam fikih dikatakan sholla wala nawa, nawa wala sholla. Massempajangngi sisale niatna, manniai sisale sempajanna. Ya, itu. Yakko de'na ilolongengngi sirakang, tapi masih kita mendapatkan imam belum pi salam. Ayami narekko purani mabbere selleng imangnge, de'na pada salama. Pada salama. Iya. Tapi kalau misalnya, hadirin yang saya muliakan, ada kelompok kedua, sesi kedua, shift kedua, kama shift-shift tauwe biasanya engka onrong de'na cocok ko siseng maki saba mega tau, de'na galai. Nah, dua kali, dua kali Jumat, napa iya paru matu ro munri na munri maccinrola. Ya, sempurna mi di situ. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, itu masbuk, ya. Ya, ya tosi narekko sempajang to mate, pekko tosi bateta massebbo. Apa megani macocoani umuru'na, de'pa nengka nassebbo sempajang to mate. Kita berhitung pada jumlah takbirnya, takabbere'na. Saba iyaro takabbere'na sempajang to mate siaga ro ya? Eppa. Tapi kamu to tu lima, kamu to pitu. Ya. Tapi yang kita lakukan, kalau fikih Syafi'i itu empat takbirnya. Ya. Iyakko maccoeki massempajang to mate, kemudian tellu mani takabbere ilolongeng. Berarti labani seddi takabbere. Iyakko matu pura mabbere selleng imangnge, tatambaini takabbereta wekka siseng. Mancajini eppa takabbereta paimeng. Ya. Iyakko dua meni takabbere ilolongeng pole takabberena imangnge, maka pura matu mabbere selleng imangnge, tatambaini dua takabbereta, nappaki mabbere selleng. Iyakko seddi mani, hadirin saya muliakan, seddi mani takabbere'na imangnge lolongeng, makkeda ko pura matu mabbere selleng imangnge, tatambaini takabbere'ta tellu, sehingga mancaji eppa moto ritu takabbere'ta. Itu masbuk, massebboki ko massempajang to mateki. Sehingga iyaro tau marakkae to mate, jangan dulu diangkat jenazah itu kalau belum selesai orang menyempurnakan sholatnya itu yang masbuk. Tatajengngi jolo gangka selesai iyaro sempajanna to massebboe, Baru kemudian diangkatlah jenazah itu. Aja na mattengngangi mappasukku sempajang tauwe, tosiki masija. Magiga. Iya. Itu. Na pekkoni pale narekko purani massempajang tauwe, nappaki engka idi. Yakko melo mungkin natajeng tauwe, sempajangi. Saba iyatu to mate wedding mo makkoli-koli sempajangi. Bisa berulang-ulang, Pak. De namarigagi pakkoli-koli itu sempajangi to mate. Nah, sininna tu malebbi ke hadir. Jadi itu kalau hari Jumat itu perlu itu penyampaian-penyampaian supaya hadirin yang saya muliakan betul-betul pelaksanaan sholat Jumat kita itu sempurna. Jadi mungkin itu tadi saya sampaikan bahwa idi panitia masijie perlu ditambah tugas kita. Ipikkiriki ero kasi selessuretta sellengnge te lo majjuma. Karena mungkin tidak dipahami sehingga tidak dilakukan. Yapo tu ko napahangi tauwe, insyaallah itu bisa diterapkan dalam pelaksanaan sholat Jumat itu. Selalu kita sampaikan. Iya. Maka dade kepada seluruh jamaah yang masih ada di bawah, aja tapaja sampaikan, setiap Jumat sampaikan. Nah, setelah disampaikan jadi na berubah. Jangan putus asa ya. Ko depa na berubah ye ulengnge, uleppai muppi na bodi berubah, ndak apa-apa. Ya. Itu penting, itu selalu disampaikan. Ya. Supaya orang memahami. Supaya makanjai sempajang Jumata. Apa ajana iyaro tuli makkututtu iyaro mattau-taungenni. Iyapa nato sipulu tama ko masijie, iyakko makkedani pakkatobbae, "Barakallahu li wa lakum." Wah, makkamper. Pokokna eppa, tellu babanna masijie penno maneng koro mattajeng. Itu. Iya. Jadi ini penting kita pikirkan semua supaya meningkat ero kualitasna ibadata, kualitasna Jumata. Ya. Itu jadi allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Sebenarnya ada dua hal lagi yang disebut oleh Rasulullah dalam ayat ini yang termasuk kategori orang yang rugi. Yang kedua adalah orang yang selalu memutuskan silaturahmi dengan sesamanya. Yang ketiga adalah wa yufsiduna fil ardi, selalu melakukan kerusakan-kerusakan di muka bumi ini. Allah mengatakan, "Ulaika humul khasirun." Mereka itu adalah orang-orang yang sangat merugi, baik di dunia makkutopa ro matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua, Bapak Ibu, kita tidak termasuk dalam bagian itu. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mudah-mudahan pada nenriki Puang Allah Ta'ala untuk menjadi manusia dan hamba yang terbaik di sisinya, insya Allah. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.